dikhi ase, welcome kuri ase, aji la din tu bhal hobole dibi. Aji moi kobole mon kuri ase, etu ase, knowingly committing sin is more punishable. Mane, apni jani kene pap kuria toh aru bi bisi punishment pabo. Etu topic te sai jabo ase. Praise Lord. Sometime ami khan bhabna kore, moi tu Isor ke believe kore. Ami tu revival manu ase, ami tu Baptist manu ase. Moi tu last 20 years, 30 years Christian ase. Ami galti kura tu Isore overlook kuribo. Ai, moi la bacha tu ase, eku nohoi, eneka kobo. Kintu Isor ke najane jati khane pap kurise kole, itu hi pap. Eneka ami khan bhabna kore de. It's wrong. Praise Lord. Pap tu apni Isor ke jani kene pap kura bi pap, Isor ke najani kene pap kura bi pap, pap tu pap ase. Itu tu apni Holy Bible poribo paise, poa nai, itu matter nohoi. Kintu main tu apunar moi laga heart te Isor likhi dise ki itu biya ase, itu bhal ase. Itu thik nai, itu thik nai. Jitu ami bhal napai, itu sob karne bhal napai. Apni aru moi laga ghor pra manu chur kore tu bhal lagibo niki? Ami khan church te ahi ase, ami khan laga ghor kunuba luti loise kole, ami khan bhal lagibo? No. Ketia bi posond nokoribo. Same thing, ami bi manu laga ghor tu kile chur koribo tenehole? Apni bi nijor ghor tu chur kurabole mon nai. Apni laga piche piche manu he backbite kore to apni posond nai, tenehole apni bi manu laga piche piche backbite nakoribo lage. Praise Lord. To everything tu ami khan laga dil te, heart te likhi dise de, itu biya, itu bhal. Kun laga jiba hobo pare, jitu sugar tu mitha hoi, jitu chini tu mitha hoi, kintu kunuba mukh te itu tita hobo niki? Jodi eneka ase kole tu ki aru medical science te eneka karon te kunuba lote hobo pare, jitu dusra manu karne mitha tu tai karne tita hobo. Itu tu eneka tu nohobo. Ami soku pra itu yellow ase, itu green ase kole tu sobe green bole sabo. Moi koise itu boga ase to bole koise, "Boga nohoi pastor, itu kala ase," bole kole tu, tenehole tu ekdum ulta hoi jaise. Kintu eneka ketia nohobo. Itu boga ase, ete moi kiba likhi loise. Sob bi eneka dikhise tu na? Praise Lord. Etu nimite sob logote Isore barabar dise. Every, sob logote barabar dise. Tenga ke apuni bi tenga kobo, kunu bi tenga kobo. Etu yellow ase, sob ke yellow dikhi pabo. Etu red ase, sob red dikhi pabo. Etu gun ase, gun ase, gun ase kobo. Gun logote tasty ase kole tu etu tu manu nohobo, etu otherwise dunia, dusra dunia pra hobo tu. To everyone has same thing. Sob logote barabar dise de. Praise Lord. Etu karne ami bhal pa tu manu bhal napabo. Ami he bhal pa tu manu bi bhal pabo. Kunuba mola piche piche kobo, "Ah, pastor Kemu tu bhal ase. Ah, he is good, he is good." Moi bhal lagibo tu na, moi piche bhal bhal kotha. Kiman bhal lage. Apuni manu la piche te kobi na, bhal ase, bhal ase. Manu olop overhear kori kene bhal lagibo. Jitu apuni bhal pai, manu bhal pabo, jitu apuni beya pai, manu beya pabo. Praise Lord. Etu karne every kotha tu moi kobo mon ase. Apuni Isor ke jani kene pap kura bi pap ase, aru Isor ke najani kene pap kura bi pap he ase. Kintu Isor ke jani kene pap kura tu aru bi serious ase. Etu aru bi more punishable ase. Etu kotha tu ami khan sai jabo de. Praise Lord. Ami khan ekta Isor he parables koise. Isor nijor kotha pra, nijor jiba pra etu kotha tu koise. Ami khan sabole mon ase. 43 pra sabole mon ase. Blessed, sorry, Luke chapter 12 verse 43 pra niche sai jabo. Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes. Truly I say to you that he will make him ruler over all that he has. But if that servant says in his heart, "My master is delaying his coming," and begins to beat the male and female servants, and to eat and drink and be drunk, the master of that servant will come on a day when he is not looking for him, and at an hour when he is not aware, and will cut him into two and appoint him his portion with the unbelievers. And that servant who knew his master's will and did not prepare himself or do according to his will shall be beaten with ministry. But he who did not know, yet committed things deserving of stripes, shall be beaten with few. For everyone to whom much is given, from him much will be required, and to him much has been committed, of him they will ask the more. Praise Lord. Hallelujah. Yate Jesus Christ pra nijor mukh pra koa. Yate olop bhal Bible kinise kole, Isor laga kotha tu red pra, shahi, lal shahi pra likhe. Aru baki kala pra koa tu narration ase. Etu tu Peter he koa, aru kune dusra disciple khane koa tu record kurise. Etu aru writer nijor add koria, etu khan tu kala pra likhe, aru baki red pra likha tu etu Jisu laga kotha ase de. Praise Lord. Yate Jisu nijor laga kotha pra koise, ba tai laga servant, tai laga kam koria manu, faithful kam koria time te tai laga malik tu ahi jaise kole kiman bi bhal hobo na. Praise Lord. Blessed manu ase. Malik tu kot ba kam te jai jaise. Aru koise ki, "Chalo, apuni hi etu kam tu sai thakibi de. Moi la ghor bari, moi laga everything tu apuni sai thakibi de. Kiman bi kam koria manu khan ase, apuni laga niche te rakhi dise de. Moi kam te jai jam," koi kene sob tu servant opor te responsibility tu rakhi kene jai ase malik tu. Aru malik tu Jisu ase, Isor ase. Rakhi kene jai ase. To etia etu time te malik koa nisna tai khub kam kuri ase, bhal kam kuri ase, sob logote morom kuri ase, sob logote kam bhag kuri ase, aru check kuri ase, keneka ase. Eneka tai laga servant tu, kam kuria tu, tai laga malik pra dikhi paise bole, bapre, kiman bi khushi hobo de. Praise Lord. Hallelujah. Tai logote ekdom aru bi dangor responsibility dibo koise. Tai raja banabole dibo tai khan laga opor te. Tai laga parivar etu jiman bi tai care kurise tai khan laga opor te, Isore tai ke kobo bole, "Apuni chalo rule kuribi, apuni hi raja kuribi." Praise Lord. Hallelujah. Isor tu jaise to, heaven te jaise, ami aru apuni laga ghor banabole jaise. Jitia sob laga ghor bana piche te tai tu ami khan ke lobole ahibo koise de. Etu ke rapture buli koi. Hunise na rapture, rapture? Actually, Bible te rapture buli Bible verse tu, word tu napabo. Kintu etu ke catch up buli koi. Catch up, caught up, caught up. Etu notun English word ase, hoile rapture buli hi manu khan koi thake, kintu Bible te rapture word tu napabo, tate caught up buli pabo. Praise Lord. Caught up mane eneka kuri uthai loi jabo. Jeneka eagle ahi kini etu murgi la bacha ke uthai loi jaise koile etu ke catch up hoi na, caught up hoi. Etu nisna ami khan te sob heaven ke ghor bari bona piche te apuni moi ke by name loi jabo pare. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. To Isor tu ketia ahibo najane. To Isor na aha age te apuni aru moi ke responsibility dise. Itu kuribi de, itu kuribi de bole. Itu ami khan ke responsibility kam kura time te, ami khan faithfully kurile. Aru Isor ghuri aha time te, ami khan thik thak kam kura dikhise koile tu, Isor tu kiman khushi hobo. Eneka koise de. Praise Lord. 45 te koise, kintu tai laga itu servant tu, "Ai, moi laga Isor tu jaise, tai tu etia ahibole nohoi, itu tai tu ketia ahibo najane, chalo, party kuribo, nisha pani kuribo, ki hole bi kuribo." Si jane itu bostu tu biya ase, mudu kani kora tu biya ase, nisha pani kora biya ase. Khushi khushi, kunu solong ichha te jate biya ase, si jane, hole bi si koise mane na, Isor tu deri te ahibo. Isor aha time te he repent hoi jam. Etia tu pap kuri lom, etia tu galti kuri lom. Mistake kuri kini ek din church te jai jabo, fasting hoi jabo. Eneka kuri kini manu khan tu janile bi najane nisna. Malik tu deri hobo. Etia 2000 sal hoi jaise. Ahi bol bostu hole tu ahi jale hoi, etia bi aha nai de, means aru bi deri hobo tai. Eneka kuri kini tai laga servant khan tu ekdom khun mongso te bohi kini khushi khushi kuri jai ase. Praise Lord. Etu kun servants khan ase? Kun khan ase etu? Kun etu pastor evangelist khan ase? Dunia laga ichha te ja khan. Isor laga kotha te teaching, preaching nokore, Isor laga ichha bhabna te najai, khali khun mongso ichha te kore khan. Modu khale bi eku nohoi, shadi ase aji tu. Modu khale bi eku nohoi, New Year, Christmas ase. "Ai, eku nohoi, party ase, ek din to eku nohoi," buli koa khan to yate koa etu khan ase de. Party kuribo, drink kuribo, ki kuribo, khushi khushi kuribo. Tai la church manu khan fornication kuri ase, adultery kuri ase, thief kuri ase, chur kuri ase, kotha na. Bakwas kuri ase, hoile bi tai la pastor khan pra correct kura nai de. Bahut sa churches enika moi dikhise, hunise. Galti hoise to check kuribi na. Nobody check. Jodi aji jodi koi diye, tenehole next Sunday nahibo to. Eitu bhoi pra nokoi buli. Tete correction na dise kole, apuni Isor la kotha pra tai khan logote mane etu rebuke na kurise kole, tai khan etu, tai khan kuri thaka tu kene gom pabo etu biya ase koi. Praise Lord. Konoba moi la bacha khan pra, moi la bhanji bhanja khan pra chur kuri loise. To chur kurise to chur kurise kobo lage to. Biya pabo, nakhabo, biya pabo. Eneka jodi apuni hi chur kore time te check nokore, rebuke nokore, correct nokore, discipline nokurise kole, tai bhabna kuribo nai, moi ma baba tu moi etu chur kurise, etu kam kurise, kuni bi moi logote koa manu nai. Ulta ke moi ke support kurise, eku nohoi. Eku nohoi, bacha khan tu niyam ase buli koise. Eneka kurise kole, bacha la dimag te gusi jai mane, "Oh, eku nohoi to tenehole." Aru etu time te moi nisna pra kobo, "Ah, horu time te moi to school to bar bar chur kurise." Eneka mane kotha koa to, hosa kothai koise koa to, hole bi etu nisna to, thik etu bacha khan la presence te koise kole, tai khan bi bhabna kore, chur koria, misa koa, galti kam kora to eku nohoi buli tai khan kuri jabo ase. Praise Lord. Aru bi kuri jabo, aru bi kuri jabo. Last te buri bura hua te jabardasti sidha kuribo kole ghas to bhangi jabo to na. Bacha ghas time te, norom ghas time te sidha kore, sidha kore. Kintu bura hua piche te bole kole tak bhangibo, tak bhangibo, eneka bo, keneka bo. Check kore time te, bacha time te check koribo jaruri ase. Aru church manu khan bi galti, first galti kora time te check koribo na. Madam bi hobo pare, dangor sahab bi hobo pare, crorepati first class contractor bi hobo pare. Jodi etu sahab pra, etu madam pra galti kurise kole, etu pastor laga duty ase ki etu galti ase. Etu manu khan nokoi to, direct nokore, biya pabo. Indirect sentence bisi durai kini kokai thake. Hai, etu galti ase kobi na, lagile iman tu face etu message dwara kobole mon nai hole, ghor te jai kini hole bi kobo lage. Hai, sahab, etu tu nohoa hoise de, kobo lage. Praise Lord. King David pra dangor kun ase? Aji tak King David pra dangor. King David galti kurise. Nathan tu jai kini correct kurise to. Etu Nathan tu jai kini King David ke bhoi kuri kini tai rebuke nokurise kole, message to loi najaise kole, itya bi repent nohoi King David tu. Aru Israel la chehra tu ulta pulta bi hobole ase na. Kintu King David e logote Nathan jaise, message di dise, tai repent hoise. Jitu 7 days, 7 days ami khan koi thake na, 7 days tu David la fasting ase. Praise Lord. Eneka dangor manu bi hobi, authority bi hobi, apuni moi check kora tu jaruri ase. Ami aru apuni la Isor la servant khan la duty ase. Praise Lord. To yate Isor la vachan te pai sab to, ai moi laga Isor tu, moi la malik tu aha tu deri hoi ase, deri hobole ase. Chalo, bole tai he. Tai nijor he shuru kurise khua loa, nijor he carelessness thakise, Isor la ichha te jabole naparise, khushi khushi kurise. Aru Isor tu tai he bhabana nokora time te ahi jabo koi, achanak. Tai tu kali repent hom, porohi repent hom, sotohi repent hom, time ase, Christmas par hobo dibi, New Year pra shuru kuribo, eneka rokhi rokhi tai repent nohobo, Isor la ichha te ghuri nahibo, aru enjoy kuri jabo, enjoy kuri jabo khun mungso te, aru ek din tai ahibo. Tai expect nokora te. Ahi jabo, tai la dui tukra kuribo, aru tai logote Isor ke biswas nokora manu khan ke pelai dibo. Praise Lord. Tai untime te ahi jabo, tai bhabana nokora time te ahibo. Etu duita matlab ase. Bahut sa evangelist, missionary, pastor khan e kobo ki itu koa tu rapture laga kotha ase. Nohoi, rapture laga bi hobo. Kintu itu main tu ase apuni aru moi laga moria laga din. Praise Lord. Bahut manu ase, kali repent hom, porohi repent hom, sotohi kurim, last te moria log pai. Moria log pai ja kusi log. Ki kuribo? Too late. Jesus logot apni kiman kandile bi, Baba Malik Jehovah lo age te apni kiman kandile bi, Holy Spirit logot kiman kandile bi, no, too late, deri hoi goise. Deri hoi gol, nohobo. To ami khan to ketia ki hobo, it is not certain. Etu najane de. Any time, any moment, ketia bi hobo pare. Kun laga life te bi, apni to, etu 1942, I mean, 2064, etu August 5 tarik te moribo bole eneka certificate di kun bi aha nai. Sobe bi bhabna kore, moi to at least 100 years bohibo. 90, 100 years to moi bohibo, bohibo. Eneka he ami khan to biswas di kini uthai de Isor. Etu Isor la gift ase. Nohole to etu tarik te moi moribo kole to manu tension lobo to na. Etu karne apuni aru moi la moria date tu kun ke janibo nadiye. Kintu ami khan warning tu dise. Jitia bi apuni dunia te thakibo, bhal pra bohi kini thakibi. Isor la ichha te bohi kini thakibi. Tai ketia bi ahibo pare. That means apuni ke bulawa to any time ahibo pare. Praise Lord. Ahibi kole jabo lagibo de. Ahi jabi kole jabo lagibo. Ekta kahani Isore parables koise na, ekjon dhon manu ase, rich man. Tai mane dhon manu ase, tai logote whole grain khan thake, himul lamul chamai na khua loa available thake tai. Iman chutu asile age te godam tu. Aitu bade dangor godam te pura khua loa everything. Tetya hi relax korise. Chalo, enjoy koribi de. 10-15 sal khabole apuni restore kori loise. Enjoy bole tai mon te phutani pra humai thakise. Tetya Isor pra messenger pothaise. Hey, apuni ke malike lagi ase, ahibi. That means, death angel pothaise, tai laga atma tu hoi jaise. Praise Lord. Tetya jitu apuni komai rakha, jitu apuni joma kore 10-15 sal khabole laga, kene khabo nase. Praise Lord. Etu karne ami khan nijor capacity, nijor ability, nijor dhon pati opor te besi bharosa nakoribo lage. Ki paise, ki ami pindibo parise, it's enough, more than enough. Thank you kobo lage. Praise Lord. Bahut sa manu eneka kore, moi ministry shuru kore age te moi la pocket te bank balance thakibo lage, 10-15 lakh kom se kom hobo lage, itu, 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 itu business thakibo lage, bagan sagan thakibo lage, tetya he sala kam kori jabo. Eneka to nohobo buli to kowa nai, eneka to hobo pare, kintu eneka to karote ekjon hobo pare, baki to eneka nai. Isor la wachan te paise, apuni khan moi la kotha kobole jabi, kintu duita kapra nolobi, jitu pindise etu hi jabi. Chapal ekta, belt te toka nolobi, agor jamana te belt te, etu belt te toka to bhorai kore. Toka poisa nolobi. Aru jotte jabo, tate kunne welcome koribo, tai la ghor te jabi. Aru tate jotte first kadam rakhise, tate kiman din bohibole ase, tate bohibi. Aru khua loa apuni ke keneke khua loa dile bi complain nakori kini khabi. Khochu dile bi khabi, alu dile bi khabi. Makai ki bi dise, without complaining, thanksgiving di kini khabi koise to. Praise Lord. Hallelujah. Kote jale? Change, residence change nakoribi koise. Jetia apuni guchise, sob bi gin ase, sob bi welcome kori ane. Apuni kunuba garib manu ghor te hobo pare, dhoni manu ghor te hobo pare, apuni bohi jaise. Etu piche te apuni medical koise sola naam te, healing changai hoise, miracles hoise, anointing hoise. Etu piche te kunuba dhon manu ahe de. Pastor, yate garam ase, yate pankha nai, AC nai. Aise iman chutu room, ahibi. Eneka moi ek duita jaga te log paise. Praise Lord. Moi koise nohobo. Pastor, next time ahibo. Etu manu khan biya hobo to, tai khan biya pabo to na. Etu ami khan tu guru ghor ase, etu ase, etu ase. Moi yate ahise, moi yate he khabo, yate he moi humabo, yate moi rest koribo. Next time te jodi apuni ichha kore, next time ahi jabo apuni ghor te. Eneka dui tinta ghor moi log paise, salam. Praise Lord. Etu bahut sa manu to, "Aiya, aiya, garam, aiya," koi kine AC room ki ki bisari bole dekhi kine eneka kora bishi thakise, etu to Bible te eneka likhai nai. Bible te nathaka bostu, Bible te nakuribi koa bostu to kele kore ho? We don't know. Praise Lord. Teneka kori kine Isor tu shuru kuribi moi ase buli koise to. Kitia bi tai toka joma kuri lobi ministry khuli bole eneka to koi. Praise Lord. To yate Isore koise ki apni khan faithfully kam kuri thakibi. Aru apni khan faithfully kuria time te moi he apni khan ke dikhise koile to ba kiman bi bhal hobo, eneka Isor la vachan te koise. Aru koa nisina ke, "Hey, Isor to ahibole deri hoise," koi kena apni khushi khushi kuri jaise koile nahobo koise. Praise Lord. 47 and 48, etu duita ke moi khan, etu hi main message ase. And that servant who knew his master's will and did not prepare himself to do according to his will shall be beaten with many stripes. Etu Bible verse tu Luke chapter 12 verse 47 and 48. Etu by heart kuribi. Yate bhal para Isor la vachan te koise. Jun he Isor la ichha bhabna, Isor he ki kuribole koi ase, etu sob jane, sob bujhe. Hole tai Isor la ichha te jabole na parise kole, tai ke bisi danda maribo koise de. Praise Lord. Sob jani kini apni palon kuribole na para hoise kole, apni ke bisi sticks dibo, bisi danda dibo. And next te sabi, next te koise kintu Isor ke najane tai. Hole bi tai pap kam kurise, tenehole tai bi danda to khabo, kintu tai komti danda khabo. Praise Lord. Hallelujah. Etu dunia la kotha bi koise hobo, etu next dunia laga kotha bi koise. Evangelist, missionary, pastor ase koa manu khan, sobse gorom jaga te, sobse beya health and parts thake koi. Etia etu Isor ke najane manu khan bi hell te pahunchi ase, kintu tai khan ke iman torture bi nokuribo bi pare. Yate koise. Kintu kisman tu moi reverend ase, moi pastor ase, moi itu ase buli dunia tu bisi famous kuri thakisile. Etu last te nijor tu hell te pahuncha bisi thakise. Aru itu nisna evangelist, missionary khan heaven te jabole napai kene hell te ghuri ja khan ke chutu mutu punishment nadibo koi. Tate to aru bi khatarnak. Satan khan kotha kore bole, "Wai, itu manu karone moi ke enaka torture dise, moi ke enaka khedaise, moi ke enaka gali dise. Aha, ahi jaise na aji to. Chalo," bole, biya judgment diye koi de. Praise Lord. Hallelujah. Ami khan Isor ke jania manu khan, apuni ki prarthana kuribo, apuni ki kobo, sob hunibo. Satan khan bhoi kore bole apuni aru moi ke. Kintu ami khan eneka Satan laga against te kam kuri, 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 last moria time te Isor la against te jaise kole to apuni kot jabo? Heaven te jabo neki? Hell te hi jabo. Aru hell te tu police manu, army manu nisna jailer khan tu ase, Satan khan ase. Tai khan ke torture kuri thakisile, tai khan ke marisile, pitisile. Etu khan aru badla lobo koise de. Praise Lord. Hallelujah. Yate koa tu etu ase. Aji laga main etu Bible verse tu ki? Isor ke jani kini, buji kini, ami khan pap kuri jaise kole na, maaf pabole bi tan ase koise de. Praise Lord. Hallelujah. Apuni zero point te namibo lagibo. Apuni new beginning pra aru ahibo lagibo. Maaf to dibo pare Isore, karon tai la khun giraise to. Kintu maaf pabole to apuni ke besi temptation face kore. Besi. Ek baar backslide hoi kini ghuri aha to bahut tan ase. Karon kile apuni jani kini, buji kini apuni girise na, etu karone ghuri ahibole apuni time nai. Apuni zero point te thakisile, apuni 1 toka bi nai ase. Isor ke jania para, jania piche te apuni bisi dhun hoi jaise. Kintu etia phutani hoi jaise apuni. To apuni backslide hoi jaise. To apuni Isor maaf kuri dibo, moi galti hoise bole ghuri aha time te Isor maaf na dibo bi pare. Aru maaf dile bi tan hobo pare. Karon kile apuni hi galti kore atu jani kini galti kurise. Apuni sob buji kini galti kurise koi kine tan hobo pare. Praise Lord. Hebrew te bhal para koi kine thaki ase. Apuni galti kuria piche te aru confession kuria ke itu tu apuni Jisu ke second time aru balidan kuribole dia nisina. Aru second time Jisu ke apuni morai dia nisina ase koise de. Praise Lord. Galti kuri kine aru eneka kuria. Etu karne better ami galti he nakuribole bhal. Backslide nahole bhal ase. Nai, ami khan to exactly heaven te bohia nohoi. Choto moto, choto moto to ki jane, khun mangso te thake. Kintu dangor sin, huru sin thake to. Jitu ekdum dunia Satane bi ghin kore, pap to nakurile bhal ase. Eneka kuri kene Isor ke jani kene galti kura tu maha pap ase koise de. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne ete 48 te koise, "But he who did not know yet committed things deserving of stripes shall be beaten with few. For everyone to whom much is given, from him much will be required, and to whom much has been committed, of him they will ask the more." Praise Lord. Hallelujah. Apni ke jiman bisi dise, iman to apni pra bi etu answer tu lage koise de. For example, aji moi porise theology, etu karne olop detail pra moi Isor la kotha tu jane. Etia moi Isor la kotha moi jane, etu bhal ase, etu bia ase, to apni bilak pra tu moi he olop extra pra janibo. To ami extra ke jane manu khan ke extra pra Isore sabo koi. Kemong etu, etu bi jane, etu bi jane, etu bi, etu keneka etu la ichha te beraise na bera nai? Sob jana piche te ami jodi ulta pulta kam kuri jaise koile to, moi log etu judgment din te hudibo koi. Kemong tumi to Holy Spirit baptism kotha bi jane. Kemong tumi to etu pap laga bare te, sin laga bare te bhal pa jane. Ki pap ase, ki pap nai jane. Apni Holy Spirit baptism, etu fire baptism, sob jane apni. Bible te Genesis pra Revelation apni rat bi jane, jane. Dushman ke maaf dibo lage apni jani ase. Ma baba ke ijjat dibo lage apni jani ase. Nijor pra elder te keneka kotha kuribole apni jani ase, kintu kele kora nai buli hudibo ase. Praise Lord. Yate BA MA poria khan, apni khan lote kitab bisi dibo. Apni khan jani aru bisi janibo. Kintu etu moi laga etu bhanja aru etu duijon bacha duijon, tai duijon to ABC 1 2 3 puri ase to. Tete tai duijon logote keneka question paper ahibo, etu nisina Rongchar logote jabo neki? Etu nisina Jainong logote jabo neki? Nohobo to. Tai khan laga MA kuri ase, tai khan MPhil, MTh kuri ase, tai khan laga question alak hobo to. Tai duijon laga question alak hobo. Kintu ami khane enekai bhabna kore, specially ami khan pastor khane, "Ai, tai duijon pa to moi he jane. Tai duijon pa to moi he jane. Tai khan pa to moi he jane." Apni janise, kintu apni jane kot cholaise? Khali yate rakhise apni la pet laga upor te. Ki janise, etu apni kele apply kora nai, kele hosa hosa kotha koa nai? Kali tu biya ase, drugs tu biya ase bole kele koa nai apni la church te, pulpit te khara hoi kene? Ten tithes, etu tithes pra loi ase. Noha noha business pra tithes rakhi ase, etu kar hobo? Etu tu that means apni Isor ke bi pap kam kori ase, milai loise, etu nisna ase to. Ten tithes kele diye? Ami khan jani jaruri ase. Ten tithes dia tu Isor apni mila pra moi etu kam tu success hoise. Etu karne etu apni laga share tu lobi dije to. Manu ke morai ase apni. Manu ke laga ghor chur kuri ase, etu pra ami tithes anise koile tu Isore pothaise naki? Chalo, chalo, kemong jai, kemong jai kene etu bomb bonabi, etu drugs bikri kuribi, etu kani bikri kuribi, apni ke pothaise naki? Etu nisna tu church age te, congregation age te, through word of God, kobo lage to, praise Lord. Nokoi. Kunuba pastor ke moi log paise de, tetia koise, "Upai nai. Upai nai." Tetia, "Acha, upai nai. Tenehole ami khan la kahani tu Isor pra bi dangor ase? Kahani tu bi dangor ase neki? Upai nai kora. Tenehole tu kahani logote ekdum kalak kalak sa hai, yak sham lega, chalo, kahani, ai, kahani," buli. Ki etu nisina, iman simple logic, simple kotha bi nobuje neki ami khan pastor khan? Kahani tu bomb upor te, kahani tu AK-47 upor te ase. Kiman manu la family la life nosto hoise. Hole bi taile condemn kuribole ready he nai. Kahani nohole chichang kasi thya ko. Ethe lam ja ha ka ko jam dia na. Iman dangor ami khan mati ja tu. Iman resources ase etu ko. Etu nai. Khali bomb bonate he apni busy. Manu moria laga etu bonate he busy. Manu khan to believers khan te ki kobo na, tai khan ke morom lage. Kintu so-called pastors, evangelists, missionaries, tai khan ke tu moi to ekdum nai mani. Etu nohobo etu. Etu nohoa kam. Apni la knowledge to apni nijor khan khali manu ke moi janise kobole nohoi kini apni correct kuribo, impute kuribo na, etu cholabi na etu. Seed sowing nisna. Apni ji janise etu pelabi na bahar, tetia to olabo to. Apni na chai, moi la to sob etu puli ase, bijon ase, koi kini apni bosta te bhorai kini rakhi thakibo. Cholabi na etu, jitu janise, sida sida kobo na sara kotha. Etu kam rakhi nohoi. Education. Pastor khan church te, church nimite jiman bi, pastor nimite church te ahia tai la bacha khan ase to. Spiritual children. Peter ke koise na, Isore, "Peter, moi la shepherd khan ke sabi de, moi la sheep khan ke sabi de," koise to. Pastor ekjon nimite to church te jiman bi ase, tai laga bacha khan hi ase, tai khan ke correct. Last te nijor ghor te to ama baba nijor bacha ke samjhabo, hai na? Moi bahut sa manu dekhise, nijor bacha ke training dibole nware. No manners. Hai na, moi la sathi khan bishi ase. Etu moi yate moi la bhanja khan, bacha khan ke paise. Apni khan pastor ke, Isor ke jania khan la bacha khan ase. Etu pra apni khan manu aha time te keneka welcome kuribo? Mama ahise, baba ahise, sir ahise, madam ahise, please bohibi. Baba yate jaise, ama yate ase, please thanda pani, pankha chola dibo de. Eneka mane kotha tu manu ke kuribi na, titya mane manu khane apni tu bhal ase tu nokobo pare, kintu baba laga, ama laga naam ucha kore. Moi logote moi la bacha khan kiman bhal ase najane moi. Hole bi kunuba sathi bhai khan koise, "Kiman apni la bacha khan to thik ase to?" I don't know. Ami sa to ekdum moi gali di thake every morning. Kintu manu sa time te bhal pa time te bhal lage. Praise Lord. Kintu manu aha ja time te, manu ahise, ekdum bahar te nolabo. Kun ki ase, huda pucha bi nai, thanda pani bi na dibo, kiba bi na kuribo, eneka hole to bhal nai to. Etu ke koi good manner. Etu church te hai na, ami khan school, college te, huru time te pura time te hikaise, moral science bi koi etu ke. Tate hikise to, ama baba, mehman ke kene. Nijor elder ke, nijor etu manu khan ke bisha na, "Oi, oi, u," eneka tu nohoi to, etu niyam nai. Ekdam bhal nai. Etu karne bacha khan nijor ke correct kuribo de. Praise Lord. Hallelujah. To eneka kuri kene apni aru moi ke kiman janibole dise, iman to apni aru moi ke hudibo bole, apni ke iman janibole dise, moi iman bujibole dise. To apni keneka cholaise? Kiman kam kurise apni moi la kheti te? Kiman extension kurise ne kura nai? Eneka hudibo koise de, etu time te apni ki kobo? Morom ase, ekta Bible verse sai kene chari dibo. James 4:3. James chapter 4 verse 3. "You ask and do not receive because you ask amiss, that you may spend it on your pleasure." Praise Lord. Hallelujah. Yate Isor la vachan te koise, sometime ami khan mangile bi ami khan napai. Karon kele ami khan laga bhabona tu negative ase. Ami etu paise kole moi etu kuribo, etu kuribo, nijor pleasure, nijor ichha bhabona te loi jabo ase. Etu nimite ami khan napai koise. Praise Lord. Sorry, ekta Bible verse miss hoise. Etu kuntu Bible verse te asile, kintu eneka koise, "Anyone then who knows the right things to do, yet fail to do it, is guilty of sin." Praise Lord. Ami khan jane, etu bhal ase, etu galti ase, etu nohoa kam ase, ami jane. Hole bi etu palon kuribole napara, etu bi pap ase koise de. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne jane buji kini ami jodi palon kuribo naparise koile to serious ase. Okay, to aji to moi etu he koshish kurisile ki ami khan jani kini galti kura tu, etu bhal nai. Aru bi ami khan bishi punishment pabo. Aru bi ami khan bishi beatings pabo. Isor ke najane manu khan galti kore ase, tai khan bi punishment pabo, kintu kamti punishment pabo. Ami khan la force. Etu koa, jani kena ami palon kuribole napara to, etu to serious things ase. Kintu ami khane ji jani se to biya ase koa ta ami palon kuribo paribo lage ase. Praise Lord. Hallelujah. Isore sobke bless kuribo. Isor la kotha to bhal para huni se kole, koa manu mistake kuri kole bi, hunia manu correct kore de. Praise Lord. Hallelujah. Charibo, tinba praise kuribo. Praise Lord. Praise Lord. Praise.